Mba'éichapa, che ha'e temimbo'e Jorge Manuel Pérez Pereira del Instituto Superior Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní, mbo'esyry peteĩha tenda Arroyos y Esteros. Ko árape ahechaukáta mba'éichapa ñañembosaraki'arã carrera vosa. Ko ñembosaráipe ñaikotevẽ peteĩ vosapiri ha peteĩ angirũ. Upe rire jahaiva'erã peteĩ línea puku moõguipa ñasẽ ha moõitépa ñamohu'ã. Jaikeva'erã vosapirípe ha ñañaniháme japopo. Ha omohu'ãra'ẽ ko saraki ogana. Ha péicha amohu'ã la che rembiapo aguyje. Buenas tardes, buenas tardes. Mba'éichapa pende karumi, compañeros ha mbo'eharakuéra y chéve ajapóta el juego del descanso. Ko'ápe la descanso jahuga hag̃ua ñakotevẽ un pedazo de ita o piso ajépa ha pe tiza che areko ajapo hag̃ua la che descanso. La descanso puede ser ikatu jajapo distintas figuras, distintos dibujitos ha che ajapo ko'ápe muñeca. La che descanso ja oĩmba pendekuéra ojekuaa porãitereípa la che písore, pero ko'ápe oĩ. Ha péicha jahuga la descanso primeramente ikatu jahuga entre dos, mokõi, mbohapy, irundy, upéva de acuerdo la ñaiméntema. O sea ko'ág̃a che añónte ahugáta achuka hag̃ua peẽme. Primeramente péicha la ñañepyrũ. Pépe ñamombo. Pépe, pépe, péicha, péicha. Jajevolea, pépe, péicha, pépe, ha pépe. Péicha jaha hese hína. Ñatermina peve. Ha la ñande ita'i, ko'apete ofalta che ko'ápe. Nomboja'óira. Pépe amboja'órã. Pépe katu japerdete ramo oĩ porque ohóma la raya-re la che ita'i ha péva ndohói. Ha péicha ñande jaha ha pépe jaohugáma la otro ñane angirũ oĩva ñanendive ha che ja'aperdéma. Péicha atermina la che rembiapo ha buenas tardes. Mba'éichapa pene ko'ẽ mbo'ehára, che irũnguéra, che ha'e temimbo'e Yamima Mariela Locio Jiménez, Ateneo Lengua y Cultura Guaraní Regional Arroyos y Esteros. Ko árape ahechaukáta peẽme mba'éichapa ñañembosarái hakembo. Hakembo ñañembosarái hag̃ua ñaikotevẽ peteĩ ñande rapichápe, ko árape che pytyvõta che kyvy. Jagua hag̃ua hakembo ñaikotevẽ piedra, ita, tijera, jetapa, papel, kuatia. Roñembosaráita ha operdéva ho'úta chipirũ. Hakembo. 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 Ha kóicha ambopa ko ñembosarái hi'ã nde che og̃uahẽ porã peẽme aguyje. Maitei peẽme g̃uarã, arriéro akãne fósforo. Aguyje. Maitei rory. Ndahuguýi kóva, he'i ñati'ũ okambúvo estátuare. Aguyje. Maitei peẽme g̃uarã, arriéro juru akua ñati'ũ kavaju. Aguyje. Jaguakarẽ ha kuña resay, aníke peguerovia, aguyje. Ijarhelve ryguasu kurúgui he'i iména aka'úva, aguyje. Ñandemíntengo he'i la oñe'ẽséva ótrore, aguyje. Arriéro vai irrecurso heta. Che ningo ag̃uahẽsénte he'i pasajero oho colectivo Fidelmaípe. Para más seguridad he'i suegra panteón oalambra'akue. Sapy'aitépe g̃uarã he'i la iména sa'yjúva. Mba'éichapa peime? Che ha'e mbo'esyry peteĩha pegua, ha'e temimbo'e Fabiola Rolón Ledesma, Ateneo de Lengua y Cultura Guarani pegua, tenda Arroyos y Esteros. Ko árape ahechaukáta mba'éichapa ñañembosaraki va'erã pasara pasara. 3. Péicha ñañembosaraki va'erã pasara pasara. Mokõi mitã ojejagarra va'erã ipo ha ohupi yvate ha omoha'anga va'erã peteĩ óga óga ape. Umi mokõi oiporavo ñemi yvoty térã yva yva réra. Ohasáva ipahápe upéva opytáta ha upéi umi mokõi mitã omboguejy la ipo ha ojejagarra pe ipahápe ohasa va'ekue, upéva ojejurupyasy va'erã yva térã yvoty umi he'i va'ekue ñemihápe oñemotenonde hag̃ua. Pasarã, pasarã, ipahapegua iñakãchara. Merõ térãpa kokũ. Merõ. Pasarã, pasarã, ipahapegua iñakãchara. Merõ térãpa kokũ. Pasarã, pasarã, ipahapegua iñakãchara. Merõ térãpa kokũ. Péicha opa rire hikuái ojeipyso ha opoíva iñirũnguérai ipo'a'ỹ. Péicha amohu'ã ko che rembiapo aguyje jajohecha jey peve. Mba'éichapa mbo'eharakuéra ha ore temimbo'ekuéra. Ore ha'e temimbo'e Ateneo de Lengua y Cultura Guarani megua táva Arroyo y Estero. Ápe che irũ, che che réra Andrea González. Fátima Quintana. Ha che katu che réra Fátima González. Ore roñe'ẽta hína ha'éva ñembosarái kure ñembohuguái. Ápe che irũ omombe'uimíta ñandéve mba'eichaitépa. Bueno, kure ñembohuguái ha'e hína peteĩ ñembosarái ojekuaáva opa rupiete ñane retãme. San Juan ára jave katuetei oĩ va'erã ko ñembosarái. Ko'ág̃a rohechukáta mba'eichaitépa ojejapo hína la kure ñembohuguái. Oñemoha'anga va'erã peteĩ oy'ũhaíre térã kuatia guasúre, peteĩ kure huguai'ỹre. Tapicha oñembosaráitava oñeha'ã va'erã omoĩ chupe huguái, ohecha'ỹre upe va'erã oñembo Oñemo'ã va'erã. Upearã oñemo'ã va'erã chugui hesa peteĩ mba'ére. Omoĩ porãramo hendaitépe huguái osẽ tenondépe. Muy bien. Dale. Bueno, péa ha'e hína ore la ore ñembosarái ko este día la ropresenta rohechuka mba'éichapa la ñande táva Paraguáipe, péa ha'e peteĩ juego oĩva he'i haguéicha compañera kuri San Juanhápe ojeipurúva o oñembosaráiva. Ha aguyje profesora ha temimbo'ekuéra ha.